Mateo, Kapitulo 26. Pakataram ni Jesus kan gabus na ini, sinabihan niya an sa iya mga disipulo, Aram nindo na duwang aldaw na sana asin piyestana kan Paskwa. An aki nin tao itatao tanganing ipako sa krus. Nagtiripon an mga puon na padi asin kamagurangan kan mga Hudiyo sa patio kan palasyo ni Caipas, an halangkaw na padi. Asin nagplano sindang hilom na dakupon si Jesus sa kaipagadan. Da iti ini pagibuhon sa kapiestahan, tatibaad magkariwok ang mga tao. An sabi ninda, kan si Jesus nasa Betania, sa harong ni Simon na dauton, nagdulok sa iya an sarong babae na may darang lalakgan na alabastro, na pano nin mamahalo na pahamot. Inula niya ini sa payo ni Jesus, mantang si Jesus nagkakakan. Pakahiling kainikan mga disipulo, naanggot sinda, kaya nagsarabi, Ano ito pinagsasayang iyan? Ikinapabakal ko ta na iyanin mahal. Nganing natabangan ang mga dukha. aram ni Jesus kung anuan sa indang pinagsasabi, kaya tinaraman niya sinda. Ta daw ta pinapakiaraman nindo ining babae, sarong magayon na bagay ang ginibo niya sako. Danay nindong kaiba ang mga dukha, alagad ako bakong danay na kaiba nindo. Ang ginibo niyang pag-ula kan pahamot sa hawak ko sarong pag-andam para sa paglubong sako. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, sa inman ipaghulit ang marahay na baritang ini sa bilog na kinaban, ang ginibo niyang ini ipapamarita sa pagrumdum sa iya. Saro kan 12 disipulo na angaran Judas Iscariote, ang nagduman sa mga puon na padi, asin nagsabi, Pilang ibabayad nindo sako kung itao ko sa indo si Jesus? asin binayada ninda siya nin 30 pidaso nin kwartang plata. Poon ka ito, naghanap na si Judas nin oportunidad na ikapadakop si Jesus. Kan enot na aldaw kan piyesta nin tinapay na mayo nin libadura, nagrani kay Jesus ang mga disipulo saka naghapot. Sain mo buot na andamon mi an sa imong pamanggihan sa Paskwa? Sinabihan niya sinda, Dumuman kamo sa syudad, sa harong nin sarong tawo, dangan sabihan nindo siya na nagsabi an paratukdo. An oras ko haranina. Sisilibraron ko an Paskwa sa imong harong, kaibaan sa kong mga disipulo. Ginibo kan mga disipulo ang itinugon sa inda ni Jesus, asin inandam ninda ang pamanggihan sa Paskwa. Kan banggina, nagtukaw si Jesus sa lamesa, kaiba ang 12 disipulo. Mantang nagkakakan, nagtaram si Jesus. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, saro sa indo an mapasaluib sako. Pagkadangog ka ini, namundo nin marahay ang mga disipulo, kaya saro-sarong nagapot. Kagurangnan, ako kaya? Nagsimbag si Jesus. An magdutdut kan sa iyang tinapay sa mangko, kadungan ko, iyo an mapasaluib sako. Magagadan an aki nin tao siring sa nasusurat manungod sa iya. Alagad hirak man sa taong mapasaluib sa aki nin tao. Mas marahay pang dainas iya namundag. Nagtaram sa iya si Judas, ang nagpasaluib sa iya. Maestro, ako kaya? Nagsimbag si Jesus. Ika na ang nagsabi. Mantang nagkakakansinda, kinuha ni Jesus ang tinapay, binindisyonan, binaak asin itinao sa iyang mga disipulo, dangan nagsabi, Ako aasin kakanan nindo, ini ang sakong hawak. dangan kinuha niya ang kalis, nagpasalamat, itinao sa inda, dangan nagsabi, Kamu gabus, inuman nindo ini. Huli tayo ini ang sakong dugo kan bagong tipan. Dugo na pinapabulos para sa dakul na tao sa pagpatawad nin mga kasalan. Sinasabihan ko kamo na daina ako mainom kaining arak nin ubas, sagkud sa aldaw na inumon ko ang bagong arak, kaiba nindo sa kahadian nin sakong ama. Pagkatapos nindang mag-awit nin himno, nagduman sinda sa bukid nin mga oliba. Dangan sinabihan sinda ni Jesus, Ngunya nabanggi, kamo gabus mabaya sako. Huli ta na susurat. Gagadanon ko ang pastor asin magkakawararak ang mga karnero. Alagad pagkabuhay ko liwat, mainot ako sa induduman sa Galilea. Sinabihan siya ni Pedro. Maski ang gabus magbaya sa imo, dayta ka nanggad babayaan. Sinabihan siya ni Jesus. Sa katotohan sinasabihan ta ka. Ngunyan mismong banggi, bago magturaok ang manok, 3 beses mo akong ninigaran. Nagsimbag si Pedro. Dayta ka nanggad ninigaran, maski pa ako magadan ka iba mo. Siring man ang sinabi kan ibang mga disipulo. Nagduman si Jesus kaibaan sa iyang mga disipulo sa lugar na inaapod Getsemani. Sinabihan niya sinda. Digdisa na kamo, tamamimibi ako duman sa oroinutan. Ipinag-iban niya si Pedro sa kaanduwang aki ni Zebedeo. Nakamati siya nin labi-labing kamunduan, asin kahurasaan. Sinabihan niya sinda. Makuring gayo ang kamunduan ko na haros ikagadan ko. Digdisa na kamo asin magpuka sa kaibahan ko. Nag-uruinutan pa siya,
nagdapa sa daga, saka namigdi. Ama ko, kung mahihimo pa sana, palihisa sa ko ang kahalis na ini. Alagan ba kong ang kabutan ko, kundi ang kabutan mo ang kuyugon. Dangan binalikan niya ang tulong disipulo. Alagad inabutan niya sindang turog. Sinabihan niya si Pedro, Dai kamo makakapagpukanin sarong oras sa kaibahan ko? Magpuka kamo asin mamiibi tanganing dai kamo madaog nin sugot. Andam ko ta na ang espiritu alagad an hawak maluya. sa ikaduwang beses, naghali si Jesus asin namibi. Ama ko, kun ini dai pwedeng makalihis na dai ko inumon, kuyugon ang kabutan mo. Binalikan niya giraray ang mga disipulo, alagad naabutan na naman niya sindang turog. Dai sinda makamuklat sa pirot. Binayaan niya giraray sinda, dangan namibi siya sa ikatulong beses kan parehong tataramon. Dangan binalikan niya ang mga disipulo asin sinabihan, Turog pagiraray kamo, nagpapahingalo pa kamo, hilinga, an oras dumatong na, asin an aki nin tao itatao sa kamot nin mga parakasala. Bango na kamo, madumana kita, uyan an mapasaluib sa ko. Nagtatarampa si Jesus kan magabot si Judas, saro kan 12 disipulo. Kadakol na tao ang kaiba niya na may darang mga espada saka mga pamakol. Sinugo sinda kan mga punapadi asin kan mga kamagurangan kan mga Hudiyo. Tinawan sinda ni Judas nin sarong tanda. Anhadukan ko, iyo yan. Dako po nindo siya. Dinulok niya tulos si Jesus asin sinabihan. Maray na banggi, maestro. Dangan hinadukan. Nagsabi si Jesus. Katuod, ta daw tauya kadigdi. Dangan dinaguso si Jesus kan mga tao. Dinakop asin pinugulan nin maigot. Alagad naghukot kan espada niya ang saro sa mga kaiba ni Jesus. Asin tinigbas ang uripon kan halangkaw na padi. Napalungan ito nin sarong talinga. Sinabihan siya ni Jesus. Sa arungan ang espada mo, hulitaan minagamit nin espada magagadan sa espada. Dahil mo aram na makakahagad ako sa sakong ama nin labi pa sa 12 batalyon na anghel na ipapadara niya tulos ako. Alagad kung gibuhon ko iyan, paanong mautob ang kasuratan na nagsasabing iyo ini ang dapat mangyari? Dangan sinabihan ni Jesus ang mga tao, Kaipuhan pa daw na magdigdi kamong may darang mga espada sa mga pamakol na garubaga ako sarong bandido? Arual daw nasa templo ako sa pagtukdo, alagad da inindo ako dinakop. Alagad ang gabos na ini nangyari nganing mautob ang sinurat kan mga propeta. Dangan binayaan siya kan gabos na disipulo asin nagdurulag. Dinara si Jesus kan mga nagdakop sa iya sa harong ni Caiphas, ang halangkaw na padi. Sain nagtiripon ang mga paratukdo kan katugunan, asin ang mga kamagurangan. Alagad may distansya na sinundan siya ni Pedro sagkod sa laog kan patio kan halangkaw na padi. Naglaog si Pedro asin nagtukaw sa katahid kan mga bantay, tanganing magmasid kan mga mangyayari. Ang mga puon na padi asin ang bilog na konseho, naghanap nin ikakasumbong tumang kay Jesus, tanganing ipagadan siya. Alagad mayo sindang nako ang katibayan, minsan nga ni dakol ang nagtaram nin putik dapit sa iya. Sa kahuri-hurihi, nagdulok ang duwang lalaki asin nagsabi, Ang lalaking ini nagsabi, magagaba ko ang templo ni Diyos, alagad mapapatindog kuliwat iyan sa laog nin tulungal daw. Dangan tuminindog ang halangkaw na padi, saka hinapot si Jesus. Mayo kang isisimbag sa sumbong sa imo kan mga taong ini. Alagad dai naggirong si Jesus. Sinabihan siya kan halangkaw na padi. Sa ngaran kan buhay na Diyos, magsumpa ka. Sabihan sa mungunyan kung ikamananggad ang Kristo, ang akin nin Diyos. Alagad nagsimbag si Jesus. Ika na ang nagsasabi, sinasabihan ko kamo, puon ngunyan mahihiling nindo ang aki nin tao na nagtutukaw sa tuukan makakamhan, asin nagdadatong sa mga panganuro nin langit. Pakadangog kainikan halangkaw na padi, ginisi niya ang sulod niyang gubing asin nagsabi, Ang taong ini naglanghad sa Diyos. Diyay na kita nangangaipunin mga saksi. Nadangog nindungon yan ang sa iyang paglanghad. Ano ang paghuna nindo? Nagsimbag sinda, Dapat siyang gananon! dangan linutaban nindaan sa iyang lalawgon, saka hinampak siya. Sinampaling siya kan iba, asin sinabihan. Ukuda daw, Kristo, kung si Isaya nagsampaling sa imo. Kan oras man na ini, nagtutukaw si Pedro sa patio kan dulukon siya kan sarong surugoon na babae, dangan sinabihan. Kay baka man ni Jesus na taga Galilea. Alagad pinagnigaran ini ni Pedro sa atubangan kan gabos. Dai ko aram ang pinagsasabi mo. Kan nagpasiring si Pedro sa may pintuan kan patio, nahiling naman siya nin sarupang babaeng surugoon. Sinabihan kan surugoon na ini ang mga taong idtuon duman. Ang taong ini kay ba ni Jesus na taga Nazaret? Pinagnigaran iniliwat ni Pedro na nagsusumpa. Dai ko nang gadmidbid ang taong iyan. Dai nahaloy,
Ang mga taong ituon duman nagdulok ki Pedro asin nagsabi, Talaga mananggad na sarok ka sa inda, hulitan naririsa ka sa pagtaram mo. dangan nagsimbag si Pedro. Magadan man ako. Talagang dai kumidbid ang taong iyan. Pakataram niya kaini, nagturao kan manok. Dangan nagirumduman ni Pedro ang sinabi ni Jesus sa iya. Bago magturaok ang manok, tulong bisis mo akong ninigaran. Nagluwas siya, saka nagtangis nin mapait.